Hallelujah. Hallelujah.
sifiwe. Maladilas. Bwana sifiwe. Haleluya. Haleluya. Ai. Mana yanje. Muzamureka tunezererwa kubera iyo tuba twize nta munezero uruta uwo muzu y'Imana. Kuba mbonye abera Ku de latifari. Ibyishimo. Kuba muzu yawe. Haleluya. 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 Rala saribada osakilable. J'aimerais que ça de visiter tout le brema. Na kande subira. Kanda sha. Wa mudasha ariko sha. Batu. Bwana sifiwe. Sinofata umuntu witokeje kubera ko naje ndabikunda. Gusa ikintu gihari uzoza ufata mikoro mu ciciro ugahereza uwundi. Kuko sinokwaka mikoro kubera ko naje ndabikunda. Kandi mucyo hashati yo manuka atavuze. Ni ngaho mbashaka gukora nk'amakosa. Asante wa ko uzutahora ko mvuga mu minsi ishize ari umuntu wambwiye ngo yabonaga atagira ubwenge. Ndamureba mushira ku munzani mbona nawe ntacarusha abandi usibye umwuka kwirata gusa no kwishira hejuru. Abanyabwenge bazavuga ngo uyu muntu ageze mu myaka 40 n'imyaka yo kwifatira icyemezo. Ndengeje iyo myaka ya bite 42. Ngonde uwo mugabo ntabwo nyigeze munyambaza ngo naze kumfasha mu rugo rwanje kurutunga mfite urugo twese turi 10 mwacu. Ndamureba ndashima Imana kubona muzesebanya na hariya twabanye mu bihumbi 2 ataracika kura kuguru. Numvaga amateka ye uko byagenze. Bwana sifiwe. Muzi cyanteye kwiyongeza igisiri ibiri n'abandi mwaje nyuma mwabaye bagacereho muze dusirimbira Imana kugira ngo tunezererwe Imana. Ko no mafite agahari ko kunezerwa cyane no kwiyongeza cyane. John yaransize nyumva nyongeye kugira ihuba ryo kunezererwa Imana. Ari mu bagabo twabanye imyaka myinshi none ga tunezerwa ariko tunezerwa nuko nyaguhasa unezerwe bikuvuyemo. Bwana sifiwe. Uratwongera iminsi 5 ntituyashira kuri podium turabiyegereje turabakiriye. Ibyo byonyine twoshingira kugira ngo tubashe gusirimba ku Imana yaduhuje twese twongera guhura. Pastor mura mutambuke tukiyegereza abashitsi. Pastor nyene nimba byokunda. Pastor Dominique na Kimaster na Sengi na Kimaster Oleka none tubanza turambike inani tunezererwe Imana. Aba nabavandimwe twakira abashitsi ni twebwe abantu ba hano abashitsi ntibaturusha amanyama badusanze hano baducisha mu ishisho bakamenya ko tutanezerewe.
none ga abasangwa twakira abashitsi. Haleluya, haleluya, haleluya. Ari umurinzi azarikoya mwana nzambe, azarikoya makolo ya zananzela, basi bibalukweto batu basi balembi. Uzi ko ari abantu baruhiye mu ikanisa, murabizi ko ari abantu bazaruhira mu ikanisa kandi abandi aribo bazaruhukira, ariko ibo bagera mu ikanisa bakama baruha gusa. Reka dushiremo tunezererwe.
Munshakire mikoro ni kiravuga ngiravuze. Bwana sifiwe. Ngareka mwene data senge. Reka dusenge Imana. Ndashima haleluya, ndashima Imana muri haleluya zibiri. Kubw'iki giterane. Haleluya. Sinibuka itariki neza mu mpera z'uyu mwaka cyangwa mu ntago z'uyu mwaka. Tuvuge ngo amen. Muri mu murongo w'Imana. Iki giterane kiri mu murongo w'Imana. Haleluya. Ikimenyetso Imana yampaye n'abantu nabonye hano kandi bingira akamaro mu giterane. Tuvuge ngo amen. Hari ibintu abantu baza bakora bakagira ngo se ibi nibyo cyangwa sibyo. Reka mbabwire kuko uyu munsi none Imana yashatse kuba. Haleluya. Ndimugire wasiwasi aya nandi magambo hayongerwa ku yandi. Umuntu wese ufite dute w'iki giterane n'iriteraniro bigende bishire. Dutanga rero zibiri kuko gushima Imana. Kuko Imana ijambo yavuze nta muntu ushobora kuripinga, nta muntu ushobora kurihakanya habe nubwo bizogenda gute. Tuzamura Imana icyubahiro. Haleluya. Kongera kandi dushima Imana kuko Imana iza yicina inzira yonyine nta muntu wayigiresheje inama. Kongera dutere hariyo zibiri imwe gusisigaye turangiza dusenga Imana. Umuntu ufite ukuboko Imana yamuhaye cyangwa abiri cyangwa atatu nimara gwa atatu uyamanike, nimara gwa abiri uyashire hejuru duhimbaza Imana kuko Imana
niyo mwene nyiri murimo. Haleluya! Amen. Uwiteka nyiribihe, Imana yaremye ijuru n'isi, urema inyanja n'ibituyemo byose, ibituye mu nyanja n'ibituye mu ijuru byose, n'ibituye mu isi byose, ibikuruka hasi n'ibigenda mu kirere. Imana yaremye abamarayika. Turagushime ko duhagaze mu kibanza cyawe. Uri Imana itegeka bigakunda, Imana ivuga bikaba, Imana izikoresha bishaka n'igihe ishakiye cyose. Turagushimye ko tugeze hano mu nzu yawe. Uheze umugisha buri muntu wese wakandagiye aha. Uheze umugisha beke biza kota andima perima Très affaire qui sera la grève. Ma à moi cassé. Mire bro. Bagase muri roho. Turagushimye ko kuri Imana ntawuzi gukoma mu nkokora kandi ntawuzi kugendesha inama. Icyo ushatse cyose kiza kiba. Turagushimye kandi turaguhimbaje iteka ryose mu izina rya Yesu Mwami n'umukiza wacu. Amen. Teka tangi harano.